Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума республика хӗрсех хатӗрленет. Шупашкар хурчкисем команда профессионалӗсем форум ӗҫленӗ кунсенче уҫӑлакан спорт бульварӗнче урамри баскетбол енӗпе мастер-класс ирттересшӗн. Паян вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе аслӑ классенче вӗренекенсене паллаштарчӗҫ. Пӗр минутра карҫинккана умлӑ-хыҫлӑ тӑватӑ мечӗк вӗҫсе кӗрет. Акӑ мӗнле выляҫҫӗ Шупашкар хурчкисем. Командӑна пӗтӗм Атӑл тӑрӑхӗпе пуҫтарнӑран унта чӑн-чӑн профессионалсем выляҫҫӗ. Алексей Бауэр центровой чи вӑйлӑ вылякансенчен пӗри. Унӑн ҫӳллӗшӗ 2 метр та 20 сантиметр. Пӑтӑ нумай ҫӗнӗрен мар, спортпа ачаран туслӑ пулнӑран ҫапла ӳссе кайнӑ тет вӑл хӑй пирки. Баскетбол вообще это... Баскетбол вӑл тӗрӗссипе питӗ ӑслӑ вӑйӑ. Пуҫпа та ӗҫлемелле кунта. Пӗр йышши хускану ҫеҫ тумалла мар-ҫке-ха ҫак вӑйӑра. Фантази тени те кирлӗ паллах. Спорт вӑл кашни кун тренировкӑсене ҫӳретсе кӑна мар. Тунӑ ӳсӗмсенчен чакас мар тесен калӑпӑр тӗрӗс апатланмалла, спортсменсен пирус туртмалла мар, эрех-сӑра ҫинчен те, паллах, манмалла. Очень много Халӗ ачасен сывлӑхне аталанма чӑрмантаракан япаласем нумай. Компьютер, телефон, Урамра уссӑр ҫапкаланса ҫӳрекенсем те пур. Ҫавӑнпа та мӗн чуль иртерех вӗсене спортпа туслаштаран, ҫавӑн пек вӗсем йӗркеллӗ ӳссе сывӑ ҫын пулас шанчӑк пысӑкрах. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ӑру паян спорта суйлать. Ун пирки ҫак мероприяти еплерех йышпа иртни те яр-уҫҫӑн ҫирӗплетет. Тренировкӑсем ӗҫнелле зал ҫамрӑксемпе лӑк тулли тулчӗ. Мастер-класс мӗнлерех иртнипе хурчкасем кӑна мар, Пулас баскетболистсем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Мне нравится баскетбол, потому что... Мана баскетбол кӑмӑла каять. Мӗншӗн тесен ҫак вӑйра пӗтӗм кӗлетке ӗҫлет. Спорт вӑл – сывлӑх, сывлӑх вара пирӗн пурнӑҫ. Мне нравится.